Шупашкарта кӑҫал хулана хӑтлӑх кӳмелли программӑпа килӗшӳллӗн 22 ҫурт картишне илемлетнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗнпе Гагаринпа Гузовск урамӗсенчи ӗҫсемпе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Гузовски урамӗнчи ҫуртсен картишӗсем кун пек калӑпӑшлӑ юсав халиччен курман. Тӑватӑ теҫетке ҫул хушшинче кунти ҫулсем самай юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Вырӑн-вырӑнпа паян кунчченех тротуар та пулман, машин лартмалли вырӑнсем ҫитмен. Ҫак улшӑнусем пирки халӑх хӑй сасӑланӑ. Кӑҫал ҫурт картишне 11 миллион тенкӗлӗх илем кӳнӗ. Вӑл шутран пӗр процентне кунта пурӑнакансем хӑйсем тӳленӗ. Урӑхла каласан, кашни хваттертен 240 тенкӗ пухнӑ. Асӑннӑ укҫапа ача-пӑча вылямалли тата сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ лаптӑк тунӑ. Халӑх ҫакна тахҫанах кӗтни туйӑнать. Тротуарсем, утмалли вырӑнсем питӗ лайӑх таса, хитре, мӗнле каламалла, яка, сӗтел пекех питӗ илемлӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ килӗшет ачасен сасси, савӑнаҫҫӗ, выляҫҫӗ, хӑйсене килӗшнӗ вырӑнсене ҫӳреҫҫӗ. Карусельсемпе ярӑнаҫҫӗ, питӗ илемлӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пек туса панӑшӑн питӗ пурте хаваслӑ. Ҫӗнелсе савӑнӑҫлӑ саспа тулнӑ ҫурт картишӗ кунта пурне те илӗртет. Уҫӑлса ҫӳренӗ май ватти-вӗтти таранччен ҫак тренажерсем патне туртӑнаҫҫӗ. Ак ҫакӑнта ҫавӑрнап эп, ак ҫакӑнта. Кунта хӗрарӑмсем ҫавӑрма вӗрентрӗҫ, кунта ҫавӑрнап. Кунта пурте килӗшет. Лере ачасене те кайса куратпӑр эпир хамӑрпа. Халӗ тӑхӑрвуннӑ тултарап скоро. А то каяппӑр эпир унталла та, кунталла та кайса килетпӗр. Питӗ лайӑх. Ҫав тери тавтапуҫ тӑвакансене. Питӗ ӗҫлерӗҫ, чупаҫ, чупаҫ, чупаҫ. Ку пурнӑҫа ачасем курччӑр халь, ҫак пек савӑнччӑр. Пӗчӗк веҫ ӳлӗмрен пир пек туса ан курччӑр, ыр курччӑр. Ҫитес вӑхӑтра Мускав районӗнчи нумай ҫурт картишне ҫакӑн пек улшӑну кӗтет. Кӑҫал тата ҫитес ҫул Павлов Мичман урамӗнчен пуҫласа тапхӑрӑн-тапхӑрӑн Горький урамӗ таранах ҫӗнетме палӑртнӑ. Гагаринпа Ярмӑркка урамӗсенче пурӑнакан ачасем вара халех баскетболла выляса ӑсталӑх шайне ӳстерме пултараҫҫӗ. Кунта профессиллӗ спортсменсем килни те ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн парне пулчӗ. Ҫурт картишӗнчех асфальт ҫула, тротуарпа парковкӑна ҫӗнетнӗ. Пӗлтӗр пуҫарса янӑ республикӑн тӗллевлӗ программи сахалтан та тепӗр виҫӗ ҫул ӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Виктор Степанов.